オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はシリル先生です。シリル先生はフランス語と日本語で話してくださいます。シリル先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では、早速お聞きください。Bonjour à tous, c'est Cyril. Comment allez-vous? 皆さん、こんにちは、シリルです。お元気ですか? Quel froid en ce moment! Comme je suis frileux, je ne sors pas beaucoup pendant l'hiver. Je préfère rester au chaud chez moi. 最近寒いですね。私は寒がり屋なので、冬はあまり外出しません。家で暖かく過ごすことが好きです。Il y a beaucoup de choses à faire en restant chez soi, comme lire des livres, regarder des films, faire la cuisine ou bricoler. 本を読んだり、映画を見たり、料理をしたり、DIY したりするなど、家にいる間にやることはたくさんあります。En parlant de bricolage,Cette année, j'ai décidé de changer le papier peint et de fabriquer des étagères pour les mettre dans le placard. DIY といえば、今年は壁紙を変えて、クローゼットに入れる棚を作ることにしました。À vrai dire, je ne suis pas un bon bricoleur, mais comme pour tout, le plus important est la motivation. Il faut essayer. 実を言えば、私は手まめな方ではありませんが、他の人と同じように、モチベーションが最も重要です。やってみるべきですね。Pour apprendre à bricoler, je lis des magazines ou je regarde des vidéos sur Internet. Je fais quelques erreurs, bien sûr, mais comme le dit le proverbe, vouloir, c'est pouvoir. 作り方を学ぶために、雑誌を読んだり、インターネットでビデオを見たりしています。もちろん、いくつかの失敗をしますが、フランスのことわざにもあるように、意欲があれば、何でもできる、ですね。Parfois, quand je n'y arrive vraiment pas, je demande des conseils ou de l'aide à des amis. Et si eux non plus ne savent pas comment faire, je fais des recherches et je continue à essayerJusqu'à ce que j'y arrive. Il ne faut pas renoncer. 時々、本当にできない時は、友達にアドバイスや助けを求めます。そして、彼らもやり方がわからない場合、私はいろいろを調べて、できるまで試み続けます。諦めてはいけません。Pour la leçon d'aujourd'hui, je voudrais vous présenter quelques proverbes pour vous donner du courage.Car pour apprendre le français, je pense qu'il faut beaucoup de courage. 今日のレッスンでは、勇気を与えるために、いくつかのことわざを紹介したいと思います。フランス語を学ぶには、かなりの勇気が必要だと思います。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は、私、シリルがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える、短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は、1月中旬にデビューされたユリコ先生をご紹介します。Allez, c'est parti pour la leçon. それでは、早速レッスンを始めましょう。Je voudrais vous présenter 5 proverbes françaisPour vous donner du courage dans votre apprentissage du français. フランス語を学ぶ皆さんに勇気を与えるために
5つのフランスのことわざを紹介したいと思います。Tout d'abord, un proverbe qui encourage à essayer. まず、最初の表現は、Qui ne risque rien n'a rien. Qui ne risque rien n'a rien. Qui ne risque rien n'a rien.直訳すると、何も危険を犯さない人には何も得られません。日本のことわざにすると、こげつにいらずんば、こじを得ずと同じですね。Il faut essayer. とにかく、やってみようという感じですね。Un deuxième proverbe que j'aime beaucoup est 二つ目の表現は、Il n'y a que le premier pas qui coûte. Il n'y aQue le premier pas qui coûte. Il n'y a que le premier pas qui coûte. 直訳すると、苦労するのは最初の一歩。わかりやすく言うと、何事も最初は大変だという意味ですね。Il faut garder le courage, même si c'est très difficile au début. 最初はとても難しいですが、勇気を出さなければなりません。Comme beaucoup de choses, l'apprentissage du français est long et difficile. Alors je voudrais vous rappeler ce proverbe. 多くのことと同様に、フランス語を学ぶことは、時間がかかって難しいです。それで、このことわざを皆さんに伝えたいです。Rome ne s'est pas faite en un jour. RomeNe s'est pas faite en un jour. Rome ne s'est pas faite en un jour. 日本語に訳すと、ローマは一日にしてならず。日本語のことわざでは、千里の道も一歩からと似ていますね。Il faut du temps, mais vous y arriverez. 時間がかかりますが、絶対にできるようになります。Bien sûr, c'est dur et on fait souvent des erreurs. Mais ce n'est pas grave. En France, on dit souvent. もちろん難しいですし、間違えたりしますが、それでも大丈夫です。フランスではよくこう言います。On ne fait pas d'omelette sans casser des œufs. On ne fait pas d'omelette.Sans casser des œufs. On ne fait pas d'omelette sans casser des œufs. 直訳すると、卵を割らずにはオムレツはできない。意味は、何かを成し遂げるためにはそれ相当の損失を覚悟しなければならない。Autrement dit, il faut faire des sacrifices et ne pas avoir peur de se tromper.言い換えれば、犠牲を払う必要があり、間違いをすることを恐れてはいけません。Et enfin, un dernier proverbe pour vous dire que tout est possible, car 最後に何でも可能であることを意味することわざです。Vouloir, c'est pouvoir. Vouloir, c'est pouvoir.Vouloir, c'est pouvoir. 意味は、意欲があれば何でもできる。日本のなせばなるや精神一途何事かならざらん。と同じですね。Voilà, c'est tout pour la leçon d'aujourd'hui. J'espère que ces proverbes vous donneront de la motivation pour étudier le français cette année. これで今日のレッスンは終わりです。紹介したことわざがあなたに今年フランス語を勉強するモチベーションを与えることを願っています。いかがでしたか？今回のようにしておくと役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。
À bientôt! シリル先生、ありがとうございました。アラカフェットは、日本最大のオンラインフランス語学校、アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部は、アンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は1月20日に講師デビューされたゆりこ先生をご紹介します。お名前はいかにも日本人らしいゆりこ先生ですが、フランスに生まれ育ったフランコ・ジャポネーズでフランス語がネイティブの講師です。15年以上前から日本に住んでおり、日本語も堪能なので、初心者が安心して受講できるネイティブ講師です。生徒がたくさん話しても応用できるよう、シンプルな質問をたくさんしてくれるので、受講中に会話力が上達しているのを実感することができます。また、ゆりこ先生は、明るく、はつらつとした雰囲気で元気を与え、なおかつ、穏やかに辛抱強く生徒の話に耳を傾けてくれます。日本文化にも精通しているので、日本について話したいとき、フランス語での適切な言い方を教えてくれるのも魅力の一つです。初心者でも安心して受講できるネイティブ講師、ゆりこ先生のレッスンをぜひ一度受講してみてくださいね。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。